Kas sa tead, mis vahet on, kui ühes käes hoida uraan ja teises plutooniumi? See on tükike kollaiderist. Ja näiteks meie joogivesi sisse panna, siis seal kuskil 20. kohal jookseb välja uraan. Tootjal ei ole tarkvara arendajad, töötavad Windows 97 peal, nii et neid ei tohi kuskile võrku ühendada, need jooksevad kohe kokku. Mis selle temperatuur siis on? See on selline paari tuhandene. Sulab. See on nagu messi. Jah, aga temperatuur on 25 000 kraadi ka. Tere tulemast selle kuu reaktori reedesse. See kuu oleme siis külas siin Sillamäel NPM Silmetil ja minuga siin koos on hetkel nende peadirektor Raivo Vasnu. Tere ka minu. Mis on Silmeti ajalugu? Mida te siin ajalooliselt teinud olete? Siin Sillamäe tootmisterritooriumil me loeme oma ajaloo alguseks 1927. aastat, kui siia rajati Eesti-Rootsi põlevkiviõlitehas, mis töötas kuni 1944. aastani. Sõjas ta hävis ja 1946. aastal Lavrenti Beria käskkirjaga asutati siia tehas number 7 tootma toodet A9. A9 inimeste keeles on inglise keeles yellow cake, eesti keeles täpselt vastet ei olegi, uraanoksid. Ja selle tootmisega tegeleti siin kuni 90. aastani välja. Muidugi toodet pidevalt täiustati, 70. mindi üle juba valmis toote reaktori puhtusega uraani tootmisele. Et see, mida võib otse sinna reaktorisse panna. Kas on teada, kus siin toodetud need uraani pelletid siis nii-öelda, mis reaktorisse lähevad, millistesse reaktoritesse need läksid? Kes seda teab, neid tuumajaam oli, ma usun, enamuses Nõukogude Liidu või tema satelliitriikide tuumajaamades olid need kasutuses. Nii, aga kui kaua selle tootmise rikastamisega siin tegeleti? No tegeleti alates 47. aastast kuni 1990. Kui me räägime siin kogustest, mis valmistati, siis Sillamäe oli tegelikult täitsa maailmas arvestatav tegija. Ainuüksi uraanoksiidi toodeti siin tsipa alla 100 000 tonni. Me ei räägi kilodest, me räägime tonnidest. Ja kui siin 70. mindi üle päris lõpptoote nende samade tablettide tootmise jaoks, see on reaktori tasemel uraan, siis seda toodeti 1386 tonni, kui ma täpselt mäletan. Ja millega siis Silmet praegu tegeleb? Silmet, nii nagu ta kunagi oli selektiivse keemia ettevõtte, see uraani eraldamine on ka tegelikult selektiivne keemia, on jäänud oma liistude juurde, tegeleme selektiivse keemiaga, toodame haruldasi metalle, haruldasi muldmetalle. Ma saan aru, et need siin ees on meil teie tooted. Meie kõige lihtsam menüü on siin laua peal näha, et kui me võtame selle lühema poole, siin on haruldased metallid, millega me tegeleme. Täna on nad nioobiumetantaal, millest praktiliselt kogu toodang läheb ekspordiks nendesse riikidesse, kus on kõrgtehnoloogilist elektroonikatööstust, lennukitööstust, raketitööstust. Et tantaal, turboreaktiivlennukite turbiinilabad, Elon Muski, SpaceXi tüüsid, nioobium tuntud hea elektrijuht, tema läheb meditsiiniseadmetesse küllaltki palju, meie MRI-seadmed, need magnetresonantsseadmed, kuhu inimene sisse pistetakse. Igas selles seadmes on kuskil 150 kilo vähemasti meie nioobiumi. Et meilt läheb ta Jaapanisse, jaapanlased teevad seadmed, müüvad meile tagasi. Ja siis haruldased muldmetallid, haruldaste muldmetallide kergegrupp, millega me tegeleme. Siin on prasiodüüm, neodüüm, seerium, lantaan. Et neid eraldame ja nende kliendid hetkel, neodüüm, prasiodüüm läheb magnetitööstusele suurelt jaolt, meie uued elektrimootorid, mis on ilma harjadeta, nii tuulikud, elektriautod, lantaan läheb veepuhastuseks ja nende kasutusalasid on palju. Ei alguses metallid, kõik on, kõik mida, Mis see on? See on nioobium. See on raske. Puhas nioobium, uraan on veel raskem. Oota. Täiesti lõpp, oota. Ta erikaal on palju suurem kui metalli raual. Oh my god. Põrand läheb katki. Aga meil on siin ka käinud tüüpe tööd küsimas, kes tulevad otse ettevõtetest, kes senihani tegelevad uraaniga.
jah, ja kui sul töövestlusel tuleb inimene, kes lihtsalt sinu käest uudishimu pärast küsib, et kas sa tead, mis vahet on, kui ühes käes hoida uraan ja teises plutooniumi? Mille järgi aru saad? Erikaal on enam-vähem sama, värvus on sama. Uraan on külm, plutoonium on soe, ta laguneb pidevalt. Et paremas käes on soe, see on plutoonium. Ja mehed on elus ja terved, juuksed ka peas. Sellepärast, et kui asjaga mõistlikult ümber käia, ega siis ei ole nii hull. Ei, ja meil siin käivad ju tehase veteranid, kes töötasid uraaniga 52. aastast kuni, viimati käis koos Arte grupiga, 52. aastast kuni 90. Praktiliselt. Ja nii kobedaid vanu ma pole tükk aega näinud. Kui me materjaliteaduse juures oleme, siis kuhu teadus on arenenud, siin on tükike meie materjali ka, mida me toodame, mitte sellisel kujul, aga siin sees on niobium. See on tükike kollaiderist, sellest kiirendist, mis asub osaliselt Šveitsi maal, osaliselt Prantsusmaa maal, kus neid osakesi kiirendatakse. Ja selline ristlõige võtab vastu jämedalt 2 tuumareaktori voolu. Natuke jahedam peab olema, -272 kraadi, siis ta toimib ülijuhina. Aga see on see, kuhu me teel oleme. Palju sellest ajaloost ja kõigest sellest on avalik? Oi, ega praegu mingit erilist saladust ei ole. Kuna elame järgmises riigis. Ja mis saladus see siin on, et uraani toodeti? Nõukogudel oli see saladus. Niimoodi, et linn oli suletud. Inimesed elasid täitsa oma elu ja kuni 90 aastani. Meie siin küll 88. laulsime ennast vabaks, aga näiteks enamus kontorirahvast ei tea, et Eestis olid talongid. Lihtsalt see oli omaette linn, omaette varustusega. Ja mis selle koha õnn oli see, et Nõukogude Liidu ajal anti võimalus ju parematel ülikooli lõpetajatel valida, kuhu nad tööle lähevad. Et sellised tavapärased lõpetajad, need suunati, aga paremad said valida. Ja kui sul on valida Solikamski tehase vahel, mis on koht Omski-Tomski vahel, kuhu saadeti kunagi asumisele dekabristid, ühesõnaga pärapõrgu kuubis. Moskvast 4 tundi lennata. Ja alternatiiv teine oli Kasahstan Ulba. Ulbas ma käisin 3 nädalat tagasi. Ütleme, et sinna on Almatast või Astanast ka 2 tundi lennata. Ta on keset steppe, ta on keset pärapõrgut. Või sul oli töökoht, kuhu viis asfalttee, mis oli 150 kilomeetrit Peterburist Läänemere kaldal. Loomulikult nutikamad tüübid kogunesid siia. Ja tänu sellele nad tegelesidki siin mitte ainult uraaniga, vaid ka skandiumiga ja teiste elementidega. Puhtalt igavusest, et kuskil oma see ajupotentsiaal panna. Et me siin otsisime pool aastat tagasi, kas meil on alles veel need teemandi tootmisseadmed. Tuli välja, need olid 2000. alguses läinud kuskile Kesk-Aasia suunas minema. Ja millest see huvi tekkis? Kontorinaised peavad kasse. Ja need on populaarseks muutunud, et kui koduloom on parematel jahimadel läinud, siis kodulooma tuhast pressitakse teemant. Jah, et saaks mälestuseks kanda. Hämmastad terve kaelakee. Aga nad tulid küsima, et kas meil on seadmed veel alles. Kuna inimesed on alles, kes seda teha oskavad. Ja kui vaatad vanemat põlvkonda ja hakkad nende tausta uurima. Ma just mõtlesin, et seda ajalooraamatut ma tahaks lugeda, aga see enamus vist, mis on huvitav, seda ei ole ajalooraamatut. Ei, dokumendid on kõik alles. Ma siin igavusest lugesin näiteks 52-53. aasta ametiühingu koosolekute protokolle. Igavesti lõbus lugemine. Et see on see, et ei oska nutta ega naerda. Ja need on alles, aga vaatad, kui näiteks kaadriosakonnas andmesisestaja tuleb välja, et ta on Moskva ülikooli haridusega tuumafüüsik. Tegelikult õbluke naisterahvas, tuumafüüsik. Ja neid on siin selliseid täitsa mitmeid, need, kes siin selle asjaga tööd tegid. Ja kuna neil puudub selline mingi hirmus aukartus selle materjali eest. Nad teavad, et see on materjal nagu materjal. Igal asjal on oma ohutusreeglid. Radioaktiivsete materjalide puhul on omad ohutusreeglid. Kui neist kinni pidada, on kõik normaalne. Kes pakuks meil aknaid,
kuna kasutatakse selliseid kemikaale, mis söövad kõiki aknaraamu. Aga need aknad, mis seal ees siis on? Need on vanad puust. Puit on selles suhtes lollikindel. Miks nad nii hallid on? Kuna vesinikfluoriidappe sööb neid. Okei. Aga kunagi ta ehitati, see tehase sisene logistika ei ole kõige parem. Hooned on laiali paisatud. Aga kuna tegemist oli uraani rikastamistehasega ja nähti sellist võimalust, mis siis, kui vaenlane mõne hoone purustab. Et ühe tsekki purustamisel ülejäänud viga ei saaks, siis ehitati niimoodi neid võimalikult kaugele. Iga hoone all on ilusasti varjend. Näete Sillamäe linna peal ka, samat moodi linna peal need rohelised asjad, mis seal muruplatsi keskel on. siis Need on varjendist välja pääsud. Et kui hoone ise on pealt purustatud, siis mööda maa-alust käiku saad sealt välja. Kas teie töös tekib ka radioaktiivseid jäätmeid siia, siis kui ohtlikud nad on? Meil ei meeldi sõna jääde. Jääde on midagi, mida ei saa iialgi enam kasutada. Täna ei teki meil neid jääke, aga see oleneb toorainest. Ja meie jaoks on see täiesti loomulik protsess, et kui me näiteks võtame loodusliku tooraine, loodusliku maagi, milles on kogu Mendelejevi tabel esindatud ja me hakkame sealt sellest materjalist välja võtma üksikuid elemente. Kui me võtame välja neid üksikuid elemente, siis lõpuks mis järele jääb? Järele jääbki sageli uraan, ja teised sellised vähem niinimetatud populaarsed elemendid, kuigi mis seal uraanilgi häda on, ta on energeetikaks vajalik ja ka kaitsetööstus seda vajab. Aga tal on selline kuidagi meil siin kohapeal vähemasti selline kummaline suhtumine. Mis haridusega teil siin inimesed töötavad, et tegeletakse natuke selliste teissuguste teemadega kui tavaliselt, et mis inimesi selleks vaja on? Keemikud ja täitsa korralikud keemikud, kes jagavad selektiivset keemiat. Muidugi on jäänud ka vanema põlvkonna inimesi siia, meie raudvara, neid samu uraanitootjaid, kes lisaks uraanile siin on tegelenud koobaltiga, teemantiga, rubiine on toodetud, magneteid, skandiumi, palju erilisi harva esinevaid materjale on siit tehasest läbi käinud. Et siin hakkab pihta kõik proovide ettevalmistamisest. Vaatan, millega rahvas siin tegeleb. Keemia, nagu ma rääkisin, vesinikfluoriidappe sööb klaasi. Tõmbekappide klaasid, kõik on hallid. Kui tihti neid klaasi peab välja vahetama? Iga 3-4 aasta tagant. Ja kapp ise meie puhul, tänu sellele, et seal on ekstruuder peal, tere, rasti. See ei ole üldse keemialabor. Puhas füüsikalabor. Kus mõõdetakse pulbriliste materjalide eripindala. Ja see on selline tore asi, mis võimaldab mõõta radioaktiivseid isotoppe. Ütle minu, et see on turu parim. Võivad need lääne omad reklaami teha mida iganes, aga Venemaa päritoluga Sputnik on parim. Kuna kui lääne puhul ütleb, et oi, seal midagi on, siis see seade ütleb tänu selle tarkvarale, mis isotoobiga tegu on. Kuna me räägime sellistest kogustest, mida inimene ette ka ei kujuta tegelikult. Et siin on endiselt keemiline analüüs, mis meil siin on. Röntgenanalüüs. Привет. Привет. Жить-то будет когда-то? Когда-нибудь? Делаем пока. Так что там много деталей пришли сегодня. Ясно. Это радует. Все пока делаем, смотрим. Да. Röntgenanalüüs. Tiigrid. Hästi mõnus asi. Aga mida inimestel näidata või on selle tiigri tulemused. Kuna ta mõõdab niivõrd väikseid ainekoguseid, kui siia näiteks meie joogivesi sisse panna, siis seal kuskil 20. kohal jookseb välja uraan. Nii et küsimus on ainult kontsentratsioonis. Lubatud kogustes. Siin on meie inglaste R&D labor, need võtsid 2 päeva vaba aega, need läksid kuskile messile, aga R&D laborid on meil teises hoones. Et puhtalt turvalisuse pärast ei ole mõtet R&D-d ja analüütikat koos hoida, et kui R&D mehed ennast õhku lasevad, siis analüütika ei lase. Et need teevad igapäevaseid lollikindaid asju. R&D rahvast ainult teab, millega nad teevad, nad on ju hullud teadlased. Nende eest ei kanna keegi vastutust. Oih, juhtus. Jah, ups.
aga kunagi on siin täiesti sõgedaid asju tehtud. Siin on kunagi nõukogude ajal telliti ka süütepommide segusid, mida siin arendati ja tehti. Ja siin räägiti, et partii telliti ja keegi ära ei viinud, sest nad käisid seda mere ääres juppaval põletamas. Vanemad olijad võivad kõiksugu legende rääkida siin. Üleval 3. on tootmise kontoriruumid ja all keldris varjendis on meteoroloogialabor. Siin mõõdame selliseid asju nagu erinevad gaasid metallides. Hästi toredad ja mõnusad seadmed, ainuke viga. Tootjal ei ole tarkvara arendajad, töötavad Windows 97 peal, nii et neid ei tohi kuskile võrku ühendada, need jooksvad kohe kokku. Oi! Tere, hästi, tere. Siin on samad asjad, aga järgmised gaasid, mida mõõdame. Aga need kõik on siis füüsikad, keemikad? Keemikud, jah. Need on suurelt jaolt keemikud. Siin on selline, tere, hästi. Strastite? See on selline tore asi, mida me teame NCI kriminalistidest. ICP labor. Spektraalanalüüs. See on spektraalanalüüsi must ruum, kuhu me võime sisse minna. Ülikooli ajal oli hästi populaarsed meil need laboris. Kuna neid kasutatakse ka puht praktilistel eesmärkidel. Kõige kiirem, kõige varajasem rasedustest. Praktiliselt järgmisel hommikul ütleb vereproovist, näeb otsast. Et sellega saad üksikuid hormoone mõõta, nii et seda oli ülikoolis näha, kui keegi hommikul tuli näppu kinni hoidis, siis Reaalselt kasutatakse selle? Jah, reaalselt kasutatakse. Saame kõigepealt kätte selle maagi ja lahustame ta. Siis eraldame ühe metalli teisest. Siis tuleb see pürometallurgia osa. Segame selle juba eraldatud metalli koos kõigi muude lisanditega. Alumiiniumi ja kaltsiumiga ja paneme põlema. Temperatuur tõuseb 5-6 tuhande kraadini ja metall valgub välja sellisest grafiidist kogujatesse. Ja selliste tükkidena ta välja tuleb. Ja siin on selle metalli puhtus kuskil 95%. Aga nii mustade asjadega me ei tegele. Siis me hakkame teda destilleerima. Metalli destilleerimine kõlab imelikult, aga nii see on. Need on elektronkiirtahjud. Analoog, mis võiks olla selline laser, aga laseri puhul on tegemist ju kontsentreeritud valgusega. Siin on tegemist elektronide vooga elektri põhjal. Selle elektronkiire otsas temperatuur on 20-25 000 kraadi. Sulatame, aurustame selle metalli. Siin on vaakumkamber, puhas metall kilgub alla. Kõik jäägid lähevad vaakumkambrisse. Ja seda protsessi kordame 4-5 korda, et saada metall puhtusega 99,995 vähemasti. Aga vaatame. Siin on parasjagu näeme kambri puhastamist sellest šlakist. Et see on šlak, mis tekib. Mis selle temperatuur siis on? See on selline paari tuhandene. Jah. Aga siin see ahi töötab. Operaatori asi on vaadata, kuidas see sulamine toimub. Joystickiga juhib seda kiirt. Ja siin on juba valmis tooted, kuidas välja näevad. Need on valmis neobiumi kangid. Nii nagu ta läheb kliendile. Kõik analüüsid tehtud. Kuna enamus kliente termiliselt neid enam ei töötle. Nad mehaaniliselt neid valtsivad. Tänu selle tahavad nad puhast pinda, nad on treitud puhtaks. Aga sellisena tuleb ta välja meil seadmest. Ja saeme nad õigesse pikkusesse. Mingeid jääke ei teki. Kõik läheb uuesti ümber sulatamisele. Kaua see saagimine aega võtab? Mida? Kaua see saagimine aega võtab? Ära küsin. Tunni kahega läbi, aga mitte see aeg ei ole kõige suurem mure. Mure on see, et see saagimise pind reostub selle saematerjaliga. Et see tuleb omakorda puhastada. Et kui me räägime siin materjali puhtusest 3 kohta peale koma, siis sealt jääb ikka saelehe wolframist ja jäävad jäägid külge. Aga siin on jah, põhiline, et operaator magama ei jääks, ööpäevaringselt töötavad. Üks selline kolakas, mis ta maksab? 6-7 miljonit. Da, хорошо.
seda võib piiluda? No piilu sisse. Anna посмотреть может. На секундочку. Sulab, jah. Siin on jah, kui see kiir mööda läheb sellest, siis ta sööb sellest korpusest hetkega läbi. See on nagu vesi. Jah. Aga noh, temperatuur on 25 000 kraadi ka. Sellist asja naljalt ette ei kujuta. Jah. Oota, kas see on siis masina puhastamine ja need See on masina puhastamine slakist. Et iga kord peale selle, kui tuleb uus kang välja, siis tuleb see slak välja kraapida. See slak on jääkmetall. Aga kuidas nad seda välja võtavad? Lihtsalt kraabivad. Aga kaua selline asi jahtub, et saaks kraapima hakata? 2-3 tundi. Päris kiirelt isegi. Jah. Kuna iseenesest see tootmine ei ole nagu teab mis raketiteadus. Raketiteadus on labor ja need mõõtmised, mis sinna juurde käivad. See kallis jurakas, 6, 7, 8 miljonit maksab elektronkiirte ahi, aga labori sisse on tunduvalt kalju. Ja kui kliendid paluvad siin materjali puhtust 3 kohta peale koma tasemel ppm particle per miljon, siis näiteks elektroonikatööstus küsib PPB-d juba, particle per billion, ja seda ei ole võimalik analüsaatoriga mõõta. Selle puhul hakkavad juba teised reeglid mängima ja selle jaoks me doktorikraadiga poisse sisse ostamegi, kes suudavad metoodikaid välja töötada, et neid asju kuidagi kliendile tõestada. Palju teil neid doktorikraadiga inimesi on siin? Ma usun 20 tükki kindlasti. Ja meil on palju lihtsam tuua siia spetsialisti kuskilt ida poolt. Elamistingimused. Ida-Virumaal ei ole ju ehitatud viimased 20 aastat mitte midagi. Mitte ühtegi eluhoonet. Paar eramaja ja muud ei midagi. Aga ütleme, kui me ehitaks nüüd tuumajaama, siis meie plaanidega on kaasas käinud ka see, et me peame samuti saama väga palju töötajaid just siia piirkonda, mis tähendab seda, et me oleme teinud plaane, et arendada seda kinnisvara ka, et puhtalt juba enda töötajate pärast. Ei tegelikult oleks õigem riiki sundida ehitama siia rendipindasid. See eestlaste tore komme, et kõik on oma korteri omanikud. Et see peab varem või hiljem üle minema, kui me vaatame Helsingi linna, kus 80% korteritest kuulub Helsingi linnale ja on rendipinnad. Et kui me tahame siia tuua noori näiteks Tartust, Pärnust, Jõgevalt, no neil ei ole esimene asi, et ma võtan pangast laenu ja ostan kuskile tuumajaama külje alla endale korteri. Ta tahab kaasaegset korterit, mida ta rendib, siis on tal kindlustunne, kuna palka me jõuame kõik maksta. Aga vot see renditurg on meil täiesti unustatud. No nüüd see ju järjest kasvab. No kasvab, aga mitte regioonis siin. No jah, mitte siin. Tallinnas juba vaikselt tuleb. Tallinnas juba vaikselt tuleb, aga see on ka selline... Tallinnasse just neid vaja ei läheks. Neid läheks vaja siiapoole kanti, kuna nii Eesti Energia kui Aquafor kui meie, me maksame inimestele Euroopa palka. Spetsialistidele, kes jõuaks täiesti seda rentida. Ja see on kohaliku omavalitsuse puhas tegemata töö. Nüüd jääb õiglase ülemineku fondis suur osa raha kasutamata, kuna ei leidunud projekte. No kasuta seda abiraha, ehita rendi maja ja järgmised 50 aastat korja renti. Ja see oleks nende tulubaas. Aga jah. No nüüd oli just ju uudistes, et Otepääle ehitas vald korteri, mida pidid rentima hakkama, kes siis ikkagi vist läksid müüki. Läks müüki. Ainuke rendimaja, mis on, Imaveresse ehitasid. Aga see on ka selline barakk-tüüpi, miks ta peab nii kole olema? Inimene tuleb, tahab normaalset korterit, ta on valmis selle eest maksma. Teie tehas on päris suur. Kui palju on kui suur on selle elektri tarbimine? Ei ta enam nii suur ole, kui ta vanasti oli. Vanasti, kus tööliste arv oli tuhandetes, siis täna meil on jäänud see 400 töölist. Elektriarve meil on aastas 8-10 miljoni vahel, see on meie energiakulu. Lisaks elektrile veel aur ka. Nii et energiat me vajame, aga
selleks, et lõpptulemusest toota asju, mis energiat vähem tarbivad. Ja kui me siin rääkisime ajaloost, siis tihtipeale on see, et see, mis tehti ajaloos, et võib-olla kunagi tuleb uuesti. Kui Eestisse tuleks tuumajaam, kas te hakkaksite uuesti tegelema uraani tootmisega? See on hea küsimus. Praegult see uraaniturg on ära jagatud. Kunagi neid tehaseid ehitati 3. Ega Nõukogude Liidul ei ehitatud ühte tehast, igaks juhuks uraanitehast. Neid ehitati 3, üks ehitati Solikamski, üks ehitati Kasahstani ja üks meile. Kasahhi tehas endiselt, Tulba tehas on üks maailma suurimaid uraanitooteid ja seal asub ka Euroopa Uraanipank. Aga see oleneb puhtalt tarneahelast. Kuidas see asi hakkab välja nägema, kes teeb selle lõpptöötluse. Ja loomulikult, kui on tarbijaid, siis tekib ka tootjaid. Aga me näeme, et kui ka me varem või hiljem läheme Eesti maavarade kasutamisega edasi ja kui me jõuame näiteks fosforiidini, siis tõstatub kohe küsimus, aga mida me teeme selle uraaniga, mis sealt maast välja tuleb? Et kas me hajutame teda või me hakkame teda kontsentreerima, et teda oleks võimalik energeetikas kasutada, see on selline otsustamise koht, mida ei peaks pelgama tegelikult, et need asjad tuleks kohe alguses ära öelda ja ära selgitada, et jah, et kui me ühte loodusvara kaevandame, kasutame ära ka ülejäänud. Muidugi Euroopa Liidu seadused lubavad teda hajutada ka, aga kas see on kõige mõistlikum? Aga kui mõistlik oleks siin seda uraani toota, et iseenesest miks jäi ju Eesti uraani kasutamine siin tehastes ära ja hakati mujalt seda tooma, oli see, et meie uraan ei ole nii... Jaa, meie uraan ei ole niivõrd... Asi on selles, et uraani on ju maakoores meie kandis vähe. Aga kui me läheme mõne teise loodusvara kallale, siin puhtalt uraani kaevandati selle jaoks, et saada seda uraani. Aga kui ta tekib jäägina mõnest teise tooraine kaevandamisest, et sellisel juhul on mõistlik ka see jääk ära kasutada. Mitte teda raisku lasta, see on selline mõistlik kooskasutamine. Ja kui sealt on juba kõik ülejäänud elemendid eraldatud, eks siis ta kontsentreerub. Milline on Silmeti tulevik? Silmeti tulevik? No tehasdirektorina ma pean ütlema helge. Aga kui ma vaatan neid lubadusi, mida on erinevate riikide valitsused ja siin organisatsioonid andnud seoses rohepöördega, et kui palju meil tuleb elektriautosid toota, kui palju tuleb tuulikuid püstitada. Ja me näeme, et tänapäevase tehnoloogia järgi meie materjal läheb sinna. Ja me näeme, et see materjali kogus nende plaanide järgi on selline, mis paneb niimoodi kukalt sügama. Et kas tõesti jõutakse see kõik toota? Ja kui me nüüd juba tulevikust räägime, siis tuleviku magniittehas, kui oluline see oleks Eesti ja Euroopa jaoks? Magnetitehas. Narva magnetitehas ehitatakse. Kopp on mulda löödud, inimesed askeldavad seal. Kui me räägime nendest magnetitest, milleks neid magneteid vaja kõigepealt on? Need ei ole need külmkapi magnetid, mis käivad klõpside külmkapi külge. Nad on tunduvalt tugevamad. Need on need magnetid, mida kasutatakse ilma harjadeta elektrimootorites, kellel on Dysoni föön, miks ta nii väike ja kallis on, tänu sellele, et ta on efektiivne, ta on võimsam kui tavaline. Need samad tööriistad, kus on harjadeta mootorid, tuulikud elektriautod, igas elektriautos on 4,5–5 kilo neid magneteid ajamites. Ja täna see tarneahel on nii pikk, et kui meie valmistame selle prasiotüümi, niotüümi, siis see hetkel ta läheb Taisse, kus tast tehakse metalliline, siis see metalliline neotüüm veetakse Hiina, kus tehakse magnetid ja need magnetid tulevad Euroopasse tagasi. Et 95% Euroopa magnetitest tuleb hetkel Hiinast, aga me COVIDiga nägime, milliseid probleeme võib kaasa tuua siis tõrked ja viivitused tarneahelas. Nii et hakkasime Narva tehast ehitama. 25. aastal peaks tehas käiku minema. Lõpuks peab ta võimsus kujunema 5000 tonniks magnetitest, nii et aga Euroopa turusse on 10% kõigest. Ehk siis tegelikult oleks veel vaja? Jaa, neid läheb veel vaja. Üks tehas Euroopat ei päästa. Neid läheb tunduvalt rohkem vaja, mitte ainult Euroopasse, vaid ka Ühendriikides. Okay. Ja ma küsiks veel sellise asi, et miks on väärismetallid rohepöörde jaoks tähtsad? Selle jaoks, et tehnoloogia neid kasutab. Mida keerulisem tehnoloogia kipub sageli olema, et seda harudlasemaid materjale kasutatakse. Need samad mobiiltelefonid. Seesama mobiiltelefonil on hafnümi. Ja ilma hafnümita kahjuks inimkond ei oska neid ehitada. Seal samas sees on ka see magnet. Prasiotüüm, niotüüm magnet, mis paneb ta värisema.
et tavapärase ainuüksi vase rauaga, noh, me oleme järgmisse ajastusse ümber hüpanud juba. See on täiesti puhas tsirkoonium. See on see, millest tehakse need torud, millesse lähevad uraanitabletid sisse. See on Tšepetski masinahitustehase direktori kingitus, nemad toodavad reaktorid. Reaktori sisusid kogu maailma jaoks, alates allveelaevadest kuni tuumajaamadeni. Ja kuni sõja alguseni meil oli päris tihe koostöö, kuna osa toorainet, mida meie kasutame, on sama puhtustasemega kui tuumatööstus oma. Puhas kaltsium. Ja nemad ostsid meilt niobiumi, samuti, mida kasutatakse reaktorite jaoks, aga noh, sõda jättis selle äri seisma. Ei, niobium on odav, niobium on selline 100-120 eurot kilo. Ja tantaal on 400 kilo. Uraan on päris odav. No te jäite sellest asjast ilma. Eelmine aasta me oma uraani sisaldavad jäägid vedasime välja Ühendriikidesse ja pakkusime kõigile. Keegi ei tahtnud. Tegime ettepaneku, et tahate, me puhastame ära. Ja me viisime pea 4 tonni uraani Eestist välja. Et kui Iraanil võib olla 300 kilo, siis meil oli tagalaos 4 tonni. Nad tekivad, kui sa Aafrikast tood tooret. Aafrikas toores on sees, tegelikult igas toores on sees. Ja kui sa võtad sealt toormest välja kõik ülejäänud elemendid, siis need viimased elemendid kontsentreeruvad ja sulle jääb puhas uraan kätte. Aga see oli uraan toorium. Turvalisuse pärast oli segatud muu balastainega, aga jah, tegelikult pea 4 tonni see oli ja läks Ameerika Ühendriikidesse Energy Fuelile. Tuli veel allkiri anda, et garanteerin selle, et Ameerika Ühendriigid kasutavad seda rahumeelsetel eesmärkidel. Nüüd selle teadmisega magangi. Aga jänkidega on koostöö täitsa olemas, et nemad võtavad vastu, kui meil tulevikus tekib tahtmine tagasi minna selle päris algse toormi peale. Aga tänases toormis meil sees ei ole radioaktiivset materjali, kuna me ei kasuta looduslikku tooret, me kasutame teiste ettevõtete jääk. Niimoodi, et haruldased metallid tulevad, toore tuleb Brasiiliast, kus Brasiilias võetakse sealt välja tina, põhimaak on tina ja siis tinajääkidest, selle tootmise jääkidest meie võtame välja niobiumi tantaali ja haruldaste muldmetallide puhul põhitoode Ühendriikide puhul on uraan, jänkid võtavad uraani välja, see jääb neile. See, mis tuleb Udmurtiast, sealt võetakse välja, hakkame otsast pihta, sealt läheb välja magneesium, sealt võetakse välja titaan, uraan ja meie saame siis ülejäänud haruldased muldmetallid niimoodi, et selles suhtes me kasutame teiste jääke, see jutt, et siin uraani või millegi pärast õudselt kuskil maad kaevatakse, no ei kaevata. Alati on olemas mingisugune populaarsem põhimaak, millest seda saadakse. Korralik taaskasutus. Ja kui me vaatame tulevikku ka, siis näiteks soomlaste fosforiidiprojekt, mida siin praegu ka Soome-Riik ajab, et sealt peaks tekkima tegelikult seda jääkuraani nii palju, et uppuda sellesse. Et seal on uraani kontsentratsioon tunduvalt suurem. Nad räägivad siin ühest, kui sealt fosforiit välja võtta, siis ülejäänud jäägises peaks olema 1% uraani. Aga protsent uraanis on ikka jube kogus. See on tavaliselt seotud sellega, mis seal kõrval on, kuna soomlaste oma on pärit tegelikult lopariidi poolsest küljest. Nende fosforiidilaade on seal üleval põhjas, kus lõpeb ära see Koola poolsaarelt tulev lopariidi osa ja sealt lopariidist, kus on kunagi meri olnud loh, kuhu fosforiit on kogunenud. Et seal on selle lopariidiga seotud asju. Lopariit, mis on Koola poolsaarelt ja siin need hallid laigud peaks olemagi uraan. Ehk siis, kui seda hakata keemiatööstuses tegema, et siis tuleb... Jah, lopariit võib tooraine olla küll. Okay. Sellest toormest puudus küll ei teki. Et iseenesest idee poolest see oleks täiesti võimalik, et toote Eestis koha peal väikereaktorile. Ja, aga väikereaktorile ilmselt see kogus on, see ettevõtja peab lihtsalt otsustama, kas ta läheb sinna uraani ärisse või mitte. On võimalused ju sellised ka, et kui tekivad uraani sisaldavad jäägid, et siis me saadame nad kellelegi teisele, kes sellega tegeleb, kas Ühendriikides Energy Fuelile, kas prantslastele, kes selle asja kontsentreerivad, teevad valmis need tabletid juba. Kuna seal on siin, ütleme, masstootmine või neile samadele kasahkidele ulbasse. Kuna need ainekogused, mis niimoodi liiguvad, need ei ole mingisugused kosmilised, ega meie tooraine kogus, kui me vaatame, me ei ole atraktiivne ühelegi logistikafirmale. Et kui siin harudlaste
metallide toormekogus on 75 tonni kuus. See on, keda need 3-4 merekonteinerit huvitavad. Ja muidugi huvitav oleks Eesti huvides tõesti, et kui me läheme siin järgmise maavara kallale, et siis kõik ära kasutada. Aga seal peab tegelikult valitsus niimoodi otse ja ausalt ütlema, et jah, meil on kompetents riigis olemas, nendega ümber käia. Me ei karda neid. Kas meil on? On küll. Meil on selektiivse keemia tehas olemas. Ja nendega tuleb tegeleda, mitte niimoodi, et siin räägime fosforiidist, räägime haruldastest muldmetallidest, aga peale selle tuleb ka muu kraam maasest välja. Ja see tuleb ära kasutada, no see ei ole häbiasi, ega see ei ole nii ohtlik, kui siin jututubades kirjutatakse. Et sellel nagu ei peaks, seda ei peaks kartma. Energia koha pealt, miks mitte, mina näe see luhtu, see on tänapäeval niivõrd hästi kontrollitud ja ma olen mõnes tuumajaamas viibinud ka, nii et senikaua kui midagi paremat välja ei mõelda, vaadates siin hiinlaste katsetusi nüüd tokamaks seadmetega, no vaatame. Aga nendeni on vaja ka jõuda. Kunagi. Meil on enda lahendust natuke kiiremini vaja. Jaa, ei, nii kaua oodata ei kannata. Et hiinlased on jõudnud 300 sekundini ja praegult oma eksperimentidega, aga meil oleks vaja seda, mis meil talvel sooja annab. Et siin, kui Ursula von der Leyen meil külas käis, siis sai ka tema käest küsitud, kirjeldasin talle oma seda tavalist õhtut, talveõhtut. Tulen töölt, väljas on 25 kraadi, lumi krudiseb mõnusalt, tähed siravad, täielik tuulevaikus, pime. Kus mul see toa soe tuleb? Ja. No, siis sain pika loengu sellest, kuidas akumulatsiooni tuleb teha. Ja, et suvel akumuleerib ja siis talvel kasutama. Eks nende asjadega on, jah. Et see ei ole nii väga reaalne, jah. Ohud on ju igasugused. Meil need samad happed, millega me töötame puhaste hapetega. Iga hape on ohtlik. Võib-olla loll küsimus, aga keemia poole pealt ma ei ole väga tugev. Puhas uraan, ta ei ole väga radioaktiivne, ta on... Ei, jaa. Sul on isotope vaja. Jah, et kui sa paned isotopid juurde peale rikastamist, on ta... Sest iseenesest meile on räägitud nagu tuumatööstuse poole pealt, et see, et kui mul on see tuumapellet, enne seda, kui ta reaktorisse läheb, sa võid teda käes hoida. Jaa. Mille pärast ma rääkisin, kui mees hoidis uraani ühes käes, plutooniumi teises käes. Elu tervise juures juuksed peas. Aga tema põhitöö ei olnud mitte reaktori uraani ega pommi uraani tootmine, vaid tema tootis neid tablette nende venelaste uute tiibrakettide jaoks, mis igavesti õhus püsivad. Nende eriti mikroreaktoritega. Ma imestan, et üle piiri lubati. Aga seda kompetentsi on maailmas olemas ja me ei pea ise jalgrattasse alati leiutama, lihtsalt teistelt õppima. Ja kasahhid, kes on maailma ühed suuremad reaktori uraani tootjad ja neil on olemas oma uraanipank, niimoodi, et Euroopa tuumajaamad Ühendriikide omad ka, lihtsalt saadad tellimuse ja sa ei pea ootama. Sa saad need tabletid sealt kätte niimoodi, et ei ole seal ooteaega või tegemist ei ole defitsiidiga tänapäeval. Aga nemad peale selle uraani toodavad ka nioobiumi tantaali ja just sellepärast, et kui ajusid on piisaval hulgal koos, et neile rakendust leida. Et eks see tootmine distsipliini nõuab. Ma loodan, et teil oli see tuur sama huvitav kui minul ja kohtume juba järgmine kuu. Tšau!